That boy you a cop for bullshit because I'm fat. I dance like a drug man talking a pay shot. When he pay more than I put your money, biggie boy nine lakh. All of me one in and a half. Them holy my colors are my water. One grab one sunny day. Show us a young tattoo. I send a song for two pinya nyamaku. I nyamaku. Lekin keyin damla uchun qanyasa o'qi. Qanyasa deb o'qib qabe deb aka. Dadulati valati letmi begi leti. Hey, mi maki mi desama. Kadum dede tide. Ahí va. Sabian sa mga kiss mama ka. Ano sa tapos na ako na pa siya? Hey, ano sa Six and a half hours later. Minha mãe fica em 6 mil e tem, se a filho pra. E boca pra ti. E boca pra ti. E tem que ser de lá, e boca. E galera, só se você não tem filho. Até que a filha é tia, o. Big Tag virou. Vai que ele tá. Vai que ele tá. ¿Cómo estás, Luco Moana? Ya hablé con Naki. Good.